Cetak manusia-manusia nyang udeb bermasalah. Tabayang keu aneuk droe teuh. Udeb lam peunderitaan. Nyang pih saboh masalah. Ka jeuet pula uroe nyoe, meunyoe jih udeb, seb fasilitas, seb jaminan keubutuhan-keubutuhan udeb. Udeb lam nanggroe nyang makmur, nanggroe nyang tertib, teratur. Meunyoe udeb lam nanggroe kacau balau, ekonomi hana pai, mita rezeki pun udeb susah. Kiban kira-kira? Peue jih harus hancur jih? Di donya gagal, di akhirat juga gagal. Akhir jih diciptakan hadir ke dunia untuk menderita, mati untuk neraka. Maka hinan fungsi neuutus rasul. Dia peurunoe menjadi manusia-manusia nyoe manusia yang bersabar. Contoh jih, contoh jih, generasi sahabat. Nyan model kehidupan sahabat nyan macam model. Na ureueng gasien, na ureueng kaya. Na ureueng udeb beuban, na ureueng udeb ringan. Tetapi mandum ureueng nyan menjadi manusia sukses. Hana istilah gagal. Mereka tetap jadi manusia yang bermanfaat untuk dirinya dan untuk orang lain. Hana gagal karena udeb terpuruk, kehidupan yang terpuruk. Nah, gagal ya. Maka mereka tetap menjadi manusia yang berlomba di dalam kebaikan. Ureueng kaya beribadat dalam masjid, selalu bersama Rasulullah. Ureueng gasien pih lagèe nyan. Hana alasan krisis ekonomi, ya. Hana alasan. Lam medan perang, hana alasan gaya hana hadir ikut di dalam kelompok berperang. Hana alasan, hana peue keubah di rumoh. Hana peue pajoh di rumoh, hana alasan. Lagèe contoh Abu Hurairah. Nyan gobnyan makanan pokok mantong susah. Kebutuhan pokok. Jareueng lhèe uroe beuturut-turut kenyang. Jareueng. Meusambong lhèe uroe troe sabe nyan jareueng. Pasti na deuk. Pakon deuk? Hana makanan pokok. Hana apa-apa jeuet makanan. Tapi beliau ahli ilmu. Salah satu sahabat yang dijamin syurga di Rasulullah. Beliau pengukir sejarah. Jeuet keu rekaman dari hadis Nabi, sehingga termasuk perawi hadis yang terkenal dari sahabat itu Abu Hurairah. Kenapa mereka tangguh? Iman yang membuat mereka menjadi orang yang sabar, tidak pernah mengeluh sepahit apapun, brat apapun. Enjoy. Kenapa? Karena bersabar. Hana cengeng, hana pengeluh, hana banyak alasan. Maka butuh modal utama itu sabar. Kon harta. Ka jeuet meunyoe kaya, meunyoe gasien peugih. Ka jeuet meunyoe muda tamita rezeki. Oh, tajak han meurumpok peugih, apa harus hancur? Apa harus terpuruk? Apa harus minder? Hana istilah. Double semangat. Maka, tanyoe butuh memiliki kesabaran. Maka ini geubagi sabar nyang, na sabar nyang wajéb, na sabar nyang hareuem, na sabar nyang sunat, na sabar nyang makruh. Peurtama, kiban lé geukheun sabar. Nyoe sabar nyang geupeugah, "Innallaha ma'as sabirin. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Na sabar nyang sumber kesuksesan. Na sabar nyang menjadi, nyang mendekat dengan Allah, selalu dalam bantuan Allah. Tapi na sabar nyang neupeuhareuem lé Allah. Na sabar nyang menjadi pilihan, lebih baik tidak sabar. Na sabar, lebih baik sabar. Ha. Nyan watée tatanyong bak ureuëng. Na mandum ureuëng muphom nyan. Inoe ka muphom mandum? Ka. Betul. Peue sabab? Pakon? Nyan tajaweueb droe teuh berarti. Na sabar gara-gara hana tasabar neukutok lé Allah. Na juga sabar gara-gara tasabar neukutok lé Allah. Na sabar lebih baik, na tidak sabar lebih baik. Maka, payah beuet bab nyan. Kalau ada sabar yang wajib, maka wajib punya ilmu tentang sabar yang wajib, supaya mangat tatu'oh laksanakan. Na sabar yang haram, wajib punya ilmu tentang sabar yang haram, supaya jangan sampai berdosa gara-gara kesabarannya. Na sabar yang sunat, walaupun tidak wajib, tapi dia yang berpahala. Meunyoe sabar sunat, memang meunyoe hana tateupeue hana dosa. Sabar makruh pih meunyoe hana tateupeue hana dosa. Tapi sabar wajib dan sabar haram, kalau ndak tahu tu berdosa. Tidak sabar, dosa lain. Tidak tahu sabar, juga dosa lain lagi. Ha. Maka nyan butuh pertama tamita ilmu nyan untuk bék meudosa jahil. Yang kedua, dosa yang kedua, mai berdosa yang kedua, mangat ék tabubuet. Kiban nyang maksud keusabaran nyang na lam agama, nyang neuyue lé Allah. Sabar nyang neuyue lé Allah. Nyang geupeurintah lam agama, boh wajéb boh sunat, adalah keutangguhan keupribadian untuk meulaksanakan keuwajéban-keuwajéban nyang neuyue lé Allah, atau untuk meuninggalkan larangan-larangan nyang neupeuhareuem lé Allah. Cocok jiwa deungon segala aturan Allah, sehingga mau tahan berat, nyan geukheun saba. Ureuëng, itu contoh jih, tayue seumayang. Nyan pat nyang brat that nyan? Bak peurasaan nyan. Nyoe kan? Tapeugah hana teunaga. Kon. Ceumeulo-lo padé mujai-mujai. Meu'en ban. Ha. Peucrok bola. Ya, keu seumayang. Pat boh iték, hai cocok ngon peurasaan. Itu cocok. Watée peubuet kadang menjerit peurasaan. Alah, tabeuet. Mandum pakat sidang peubuet hana meu-oh lagi. Hai, gobnyan tu ya, itu mana hana meu-oh ka keu beuo-beuo. Teudah peubuet kiban, adak jeuet meukaleu aju. Ban tateukeubie adak jeuet meukaleu maju, detek that. Meukarat. Bertahan lagée geuyue lé Allah. Na beuban? Beuban, kan? Teun beuban nyan nyang geusaba. Ulôn beungoh lupie lom. Teun lupie nyan saba. Keupeue? Keupeue teut? Karena geuyue lé Allah. Meunyoe tapreh tapeubuet keubaikan watée mangat hana meujaroe tapeubuet. Tapreh, tapreh, tapreh watée seunang, tapreh watée item di peurasaan. Nyan trok maté teuh na peue tapreh gata teuh. Kapan kita mampu melakukan kebaikan sehingga menjadi orang baik? Saat tahan berat. Meunyoe tapreh watée mangat hana meujanggot deuh. Tapreh beuleubeh teungeut, teutai hai tem teungeut lé, baru tapi pada lé nyan bubé tatuho jak. Beu muho jak ka hana deuh. Trok ngon kupai, that-that na jih na puléh ulée deuh. Ya? Nyan teungoh taibadat, takeubah ibadat, taduek-duek ngon jih. Jadi keuneuk leubuet peue, nyoe tacok tarekat hana teumé amai. Ya, dah beutôi, lé pajan dah, Wan. Pajan amai teungku lé nyoe, lé nyoe. Lé peue, hai lé nyoe. Meunyoe geuhnyan mu'ue, lé mu'ue nyoe. Watée ka lheueh mu'ue, pajan nanggroe, lé seumula. Teuka beh seumula, oh, pajan nanggroe, lé mumpau. Dudoe watèe lheueh muphom nyan tu, hampai nyoe baroe teuk ka, ada geumeukoh ka meukaleueng lom lheueh geumeukoh. Lheueh geumeukoh nyan kiban nunggu. Ayo, mula ini leubeh gaya hadam roh lam buet geuh. Meunyoe gobnyan jak u blang, keu buet keu peulap padé, koh padé, peulap padé, koh padé, peulap padé, koh padé. Nyang keu nyan buet. Buet mita rezeki saja-saja lah ulèe. Sampai habéh rezeki. Beumeudeh. Akhirnya, ndak pernah bisa memperbaiki diri. Karena ndak tahan. Maka Nabi geubentuk kepribadian sahabat menjadi manusia sabar. Motivasi, uji, latihan. Kemudian, watèe lheueh Nabi, nyang geuistilah na mursyid. Orang yang membimbing, membentuk akhlak dan kepribadian. Itu sabar. Menjadi manusia-manusia tangguh. Tapi meunyoe manusia hana sabar, nyan sulit menjadi manusia pelaku kebaikan. Karena ndak tahan beban. Hana tangguh. Tapi halangan. Teuteungeut halangan teungeut kuraya. Watèe jaga, leumoh kuraya. Watèe teuga, sibok kuraya. Lheueh-lheueh nyoe. Ha, lheueh-lheueh nyoe nyan. Tapi na nyoe, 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 deungon nyoe, nyoe lé jih lom. Soe nyang sanggup? Mereka yang mau tahan beban. Nyoe tanyoe nyoe mandum na aneuk. Dari jameun na cita-cita keuneuk peugöt roh keu beupai. Pakon hana jadi, hana paih watèe. Nyoe kan? Hana watèe nyang teupat, nyoe-nyoe han meukeunong, payah preh watèe nyang kupai lé. Tapi hana paih. Kiban cit? Meunyoe ureueng nyang tangguh, ndak memilih saat enjoy, saat nikmat, tetap lakukan, tahan beban. Langsung mulai. Dah na pengaruh ngon syaitan. Sabab geutanyoe, meunyoe hana saba, phon na niet nyoe keuneuk peubuet gét. Nyoe, nyoe tatanyong mandum na ka jameun ka reuncana keuneuk peugét droe ku kali nyoe, sikon mandum, ya. Ya, jadi na, ya. Mana ada yang bakal hana jadi-jadi. Baisah lé syaitan bak ureueng beuo nyan leupah paih. Peue cara syaitan nyang paleng strategis jipeugagal geutanyoe? Taswif. Mengulur-ngulur waktu. Padahai nyan cara peugagal jih. Nyan ka beutôi nyan ka. Tapi siat treuk. Bèk inoe aju siat treuk leubeh paih. Meusapat beu-o pih na. Makam paih aju. Geu ureueng teungeut-teungeut, teungeut-teungeut. Ka beudôh ka seumayang. Keu lé syaitan, beutôi sidroe seumayang. Maté ateueh. Tasambong teungeut kan mangat kan cocok ngon si ateueh. Ya kan? Si ateueh, si ateueh dudoe ka teulat. Ah, alah ka teulat. Jadi lé tapi tu ukeue lom. Ukeue lom geuh nyan lah. Maka bagi ureueng nyang ka seumangat reuncana berbuat baik, yang paling jitu godaan syaitan adalah mengulur-ngulur waktu. Maka lam agama han geubi ulur waktu. Lakukan apa yang bisa. Jangan tunggu waktu lebih sempurna. Meunurot nyan mulai jih lé. Ha. Akhé jih setiap saat selalu melakukan kebaikan. Nyoe tu uroe nyoe deh. Tapreh ukeue watée paih. Makin ukeue makin hana paih. Ladôm ureuëng peugah bunoe kan. Nyoe han paih teuh teungoh muda teuh taibadat. Lheueh nyan harôh tapeubuet lom. Salah lom. Singoh. Ya. Nyoe gohlom kawen. Lheueh-lheueh tameukawen. Nyan baru taibadat teuk keudroe teuh. Nyoe uroe nyoe peuham paih pikeran keu 3 tahun. Nyan bak tapike jameun cit taibadat laju lé tameukawen. Nyo kan? Watée lheueh meukawen bubena teuma. Nyoe phon bulan madu lé. Lheueh nyan nyoe na utang khanduri, peugah utang khanduri. Pajan di, hai lheueh-lheueh nyoe tu, nyan tamulai lheueh-lheueh nyan. Nyo kan? Lheueh-lheueh nyan kan aneuk miet. Ka pampers keu, ka sakét keu, ka rumoh sakét keu. Macam tu. Hai, droe boleh hampa, aneuk miet mantong buet. Kita ibadat hampa. Nyan datang sagoe ngaji hampa. Bah rayeuk sia-sia ilée. Nyan nyoe gohlom maté teuh, gohlom nyan, hana maté teuh. Nyoe maté ka seuleusai syaitan, ka beureh droe beuhasil, ék beugagal. Nyoe awai maté. Preh, ha, bah rayeuk sia-sia. Bukan rayeuk sia nyan, tapi-tapi na ya ubeut. Mai pih sihat, bui pih sihat, mantong lah. Ngon nyan ka jai kula jih. Dua ka tapeugah alasan lom. Hampa nyang tapike keu peundidikan aneuk miet lé, lheueh glah teuh singoh nyan baru taibadat keudroe teuh. Nyoe bah beureh jih lé. Beureh sikula jih, jih peundidikan jih ya. Watée lheueh sikula, ka masalah lom. Hana keureuja. Nyang kana pih hai tamong-tamong na lewat tan. Laén teungoh trok ka lagée keurumpok Gunong Tujoh, na mohong bueng, woe-woe. Iban cara tiga. Ha susah lom, hana lapangan keureuja. Dudoe teuntée lom bah glah jih-jih lé. Bah tapeukawen jih-jih lé nyoe nyang inong bah glah teuh. Nyan baru tapeupaih. Ban lheueh peukawen nyan, nyan dudoe sibok ngon tanyan. Hana cocok. Peue lom aneuk nyan, aneuk ipih keureuja kantô, kan? Peurumoh peurawat lakoe keureuja kantô, maté na aneuk keujok bak nèk. Padahai mungken ya tinggu keudéh u kantô mah. Ya kan? Teunak aneuk jok lé bak nèk. Jok lé bak nèk. Ka sibok ngon cucoe. Inèk pih hana jeuet glah ngon cucoe. Habéh-habéh. Óh lheueh nyan, reuncana peugah watèe tuha tapeubuet ibadat. Pane na meuteugah-teugah tae tapeubuet, ka laén teuteup. Awai beuotok teunaga na, nyoe kon kamoe sapa tuha. Sakét makét pih na, bak pih na, keuban karoh. Pajan barô seumangat peubuet ibadat, watèe hana jeuet tapeubuet teupeu lé. Pajan meuratéb teungku, watèe ka stroke. Nyoe beureukat watèe geukheun la ilaha illallah glah han meuratéb-meuratéb. Watèe ka stroke hana meuho tajô teuk, inan meuratéb. Sapeue pun takheun harôh lé. Peue arti seumangat watèe ka sakét? Tika tuha barô seumangat. Na trok teuh. Hai jeuet sit ka dibangga. Watèe paih takheun la ilaha illallah han teutép. Watèe harôh lé, ha, ha, ha. Ya, waduh, tarekat meuteutép, geucok tarekat meuteutép. Watèe jameun laki mangat tajak, sehat, jeuet tarukuk, jeuet tasujud gampang. Hana jeumot taseumayang. Watèe lheueh tapeucikok hana tapeutupat lé, watèe nyan rencana seumayang sunat. Seumayang sunat, seumayang sunat. Lheueh tapeucikok hana tapeutupat, enggak samurai ke. Atau tikam gok-gok meunoe. Hai ka stroke. Watèe nyan menyesal. Tapi seumayang hana jeuet lé keudroe. Penyesalan. Pakon nyang jameun ureueng jih masa mantong na keuseumpatan, harôh tapeubuet. Pakon harôh tapeubuet? Hai teubrat. Maka, peugah alasan nyoe, alasan jih nyang kon. Sehingga uroe nyoe watèe jak peuriksa ureueng, ya survei. Kah pakon jeuet keu peulacur? Kah meurumpok. Kaya beuna jameun watèe survei kan, peue Aceh jeuet keu peulacur. Pakon? Hana lapangan kerja, udép susah that. Ekonomi hampai. Sang-sang jih mantong nyang hampai, awak laén dum hana paih, hana gua gaji. Nyang beubuet kon ekonomi nyang lumboi dua. Nyang beubuet hana iman, hana saba. Ileumèe that, iman hana, saba that. Ureueng beriman ndak ada alasan untuk sukses. Untuk tidak sukses hana alasan. Apapun kondisi udép, jadi manusia yang bahagia. Enjoy. Karena semangat jih semangat beramal. Meunyoe geutanyoe udép seumangat berbuat baik, seumangat beramal, nyan udép beuseumangat sabé deh. Ya kan? Pakon teuh uroe raya tanyoe beuseumangat? Hawa teuh uroe raya kan? Uroe raya hawa teuh, geutanyoe jameun nyan sai peugah uroe raya ka beudôh, uroe raya mupreuk teuh beudôh. Manoe ju bagah uroe raya sôk bajèe barô, seumangat keudeh manoe kan? Meunyoe sigohlom nyan, manoe-manoe beu-o teuh. Pakon beu-o manoe hana seumangat? Pakon beu-o beudôh hana seumangat? Watèe seumangat, dumpeue ék daweuk kan? Ya kan? Maka butuh seumangat. Soe nyang bisa teumpat teurimong seumangat nyan? Manusia nyang tangguh, nyang sabar. Maka wajib cari modal sabar. Untuk donya lagèe nyan, untuk akhirat lagèe nyan. Uroe nyoe jeuet tameurunoe ahli pertanian. Ahli keudeh pertanian, meuthon-thon tajai gula. Nyang ék tatheun keu uroe tarek. Nyang keudua, nyang jeuet takalon keu linta. Ék theun, gli keu linta. Óh lheueh nyan hana jeuet meuleuho. Nyan di ateueh meja keudeh ibeuet tani jih. Sukses. Aneh sukses. Aduh, ayo keuneuk meukat beujeuet keu pengusaha sukses. Buka toko. Modal tan, lakèe bayar. Lheueh bloe barang, hai duek keudè. Hai duek keudè, cok ju keudè keudroe. Teuju bak gob, sukses. Ha. Teutu ureueng meubloe beubai tanyong nyoe leuh tapu ka tanyong hék mantong. Hai layani pelanggan, hai di peue kan? Ipeuteunang, hai komunikasi, hai diuroe. Itu teh. Meunyoe jih tangguh, sabar, lakukan nyan. Jadi manusia meunyoe hana tangguh ngon keusabaran, hana arti cara nyan. Hana arti cara. Hai nyoe meunoe, tapi cara jih cak meulangue. Tapeurunoe, meunoe cara gerak jaroe, meunoe cara gerak aki. Nyang jeuet keunong keu ié. Nyan dak beucarông that bak ipeuribahai bah meulangue, asai tatie lam ié langsong lah. Bak peugah haba lheueh keu jih memang, nyang bèk tatie lam ié. Hana tahu. Jameun na sahabat Nabi. Nan ka hana gét ingat ulée. Gobnyan tuboh beuet. Bak saboh saat na prang neupimpin keudroe lé Rasulullah. Beurangkat dari Madinah jiôh. Oh, beurangkat. Ha. Jameun keundaraan keulidée, padahai na moto, padahai na pesawat. Keulidée, unta. Gobnyan na keulidée. Nyoe ma, komodat, pukon logistik nyan turun keulidée. Pukon keubutuhan nyan turun keulidée. Jadi, gobnyan nyan roh keulidée hana gét sihat. Watée jak rombongan, iéh lé keulidée nyan. Jak prang. Teungoh musém panas lam padang pasir. Watée jiteungoh ijak siat, phôp-phôp lé éh keulidée. Tinggai jih likot dudoe. Rombongan Nabi lumpah ju keue, nyan geuparoh lé ijak lé siat, phôp lé duek. Dudoe keuneulheueh buet, maken jiôh rombongan Nabi dudoe lé watée iduek keulidée nyan, éh, tem dem lé. Ya kiban cara ya dah muprang. Keulidée ngon masalah. Artinya ngon teumpat peperangan, medan prang ngon Madinah, mantong toe Madinah. Peue cok keusimpulan ya? Nyan lagée Rasul. Geucok ambong nyan, Ha, boh keubutuhan, keupeurluan lam peupeurangan. Geuseutôt ilikot ngon teumpat lam manoe gasu. Dan han jeuet jak bacut-bacut kareuna anoe teuuem. Tutoe ki payah cen-cen teubi-teubi. Cen-cen, cen-cen, cen-cen. Ideh bak geupiôh Nabi, deungon geupiôh kalon teuh dari jiôh plueng. Na ureuëng plueng di ngon teumpat. Itu soe nyan soe? Alèh Anas, alèh. Nah, itu ketua. Na lam kitab Rijal Khalat Rasul. Sampai geuteumé rombongan Nabi ngon teumpat bacut. Meunyoe geutanyoe kiban kira-kira? Itu geutanyoe keulidée. Kan alhamdulillah dah ke? Alhamdulillah, bereh alasan. Tadi pakon hana trok nyoe, pane na sikeulidée, dah na sulet beutôi. Ya. Lôn tuan berhalangan. Ha, si keulidée hai tem jak lé. Soe keuneuk mé ambeng ngon teumpat, ambong ngon teumpat. Pasti laén alasan nyoe tengok kan? Ya kan? Pakon keujeuet sahabat hebat that Islam jameun. Karena ureuëng Islam awai geudidik Nabi hebat. Ureuëng nyoe tiep perjuangan, tapakai pasukan, pasukan berhalangan mandum. Ini beda halangan, you pun dah buat halangan, you pakai na tuan halangan lôn tuan. Betul, Cok. Katanya halangan, ya, dia halangan je. Ngan nyan nyak maju agama. Ngon manusia-manusia berhalangan nyan. Akhé jih uroe nyoe ureuëng Islam uroe nyoe ka donya kalah bersaing, akhirat pih kalah. Pakon ka jeuet keu makhluk berhalangan. Ya, buah itu berat. Cengeng. Peureuté lagée baterai tuwa na. Lheueh tacah, siat ka gadôh baterai. Lheueh baterai HP tuwa, lheueh tacah, full idong lheueh tacah. Siat full. Lheueh siat ka gadôh lom. Hai idong baterai. Itu pencerminan dari tidak memiliki pribadi yang sabar. Ha. Karena peugah, ha, As-sabru sairun ila kulli zafrin. Sabar menggiring kepada semua kesuksesan. Ndak ada kesuksesan tanpa kesabaran. Dunia akhirat. Cuman sabar geutanyoe taletakkan pada kebaikan. Meunyoe tasaba bak tapeutheun talakukan kebaikan nyang wajib, sabar nyan wajib. Nyoe sabar nyan untuk melakukan yang haram, nyan sabar nyan haram. Ureuëng watée meuineuk ceumeucue, payah meujaga malam. Sabar. Ya kan? Hana sép deungon pih jeuet. Nyan saba bacut tarôp nyang hareuem. Cuma meunyoe bi saba, sukses cit. Sukses jadi perampok, sukses jadi, tapi itu sabar, itu sabar haram. Maka, bék peugah alasan laén lé, sumber kesuksesan manusia dan kebahagiaan manusia hanya pada dua. Memiliki satu, memiliki sifat sabar. Yang kedua, memiliki sifat bersyukur. Nah, untuk donya lagée nyan, untuk akhirat lagée nyan. Kalau ingin hidup sukses dan bahagia, mesti punya hati yang bersabar dan hati yang bersyukur. Meunyoe tanpa memiliki hati yang bersabar dan tidak bersyukur, kita tidak akan menjadi manusia bahagia. Ureuëng udeb ék theun sakét dan geutuoh nikmati mangat. Tahan sakit, sanggup menahan sakit, dan pandai menikmati nikmat. Itulah kebahagiaan. Meunyoe geutanyoe han ék theun brat, nyan meudeurita udeb teuh. Ngeuluh sabe-sabe. Óh lheueh nyan han tatuoh nikmati nikmat, han bahagia. Jeuet na ureuëng peugah, "Sidroe keunan, mulai manyak sampai tuha ku susah ku sabe-sabe." Mulai manyak ku kon sampai tuha susah ku sabe-sabe. Watée eu lé gob hana mungken susah nyan, lé pakon susah. Peue na, na peue neupajôh, na. Peue payah neulôn hana pakaian, na lé. Tapi cukôp seb alasan geupeugah droe geuh susah. Watée tapareksa, saba tan, beusyukur hana. Tanyoe nyang jeuet keu ureuëng chik. Na aneuk. Saba tan, bersyukur, berterima kasih keu ureuëng chik hana. Nama taeu? Itheun brat han. Peue nyang tayue hai sagai itheun brat. Hai tem lakukan. Peumalas. Óh lheueh nyan keubaikan ureuëng chik hana dihargai. Jeuet keu aneuk. Jeuet. Nyan hana aneuk, hana doa nyoe. Nyoe tanyong nyang kana pasangan. Nyoe sabab droeneuh ureuëng agam, kon bela ureuëng agam. Na peurumoh, saba hana, berterima kasih keu suami tan keu keubaikan. Nyang dôh ipeugah sabe hukôm deurita udeb ngon droeneuh, teulah aku meukawen ngon droe, na mangat tadi ngon. Ya kan? Alah, bah, tapike hana jeulamé laén na. Tapi aku dah putôi na ju. Hai dah pun si ureuëng inong. Hana tahargai keubaikan jih ureuëng inong. Itagun bu ijak u blang lom sama-sama. Ya kan? Watèe jak u blang sama-sama meublang di. Watèe woe u rumoh, sidroe éh, sidroe meuruet. Dek nyan gèt ureueng inong. Tapi hana yum beulakong. Han keucewa. Watèe mumè pih jih. Ureueng agam ni hantom mumè. Watèe jak u blang sama-sama. Watèe peutimang aneuk ka ureueng inong. Watèe mumè ka ureueng inong. Ha, magun pih gaya ni, ureueng agam gaéh droe. Tapi dudoe hana deuh keubaikan. Tapi peugah keucewa. Na sakét? Sakét cit. Ha, ndak bersyukur, ndak berterima kasih. Ngon Allah lagèe nyan cit, maka peugah, "Wala in syakartum la azidannakum." Kalau kamu bersyukur, saya tambah nikmat. "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Kalau kufur, tak bersyukur terhadap nikmat, tunggu azabku. Pedih, preh. Ha. Maka, bak sabar peugah, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Le pahala teungoh uroe akhirat. Bak pahala saba. Seumayang tikui teungoh nyan, hana hék that. Nyang hék bak saba. Ikheun lé peurasaan bèk taseumayang cit, bah geuhon teuh, saba. Bak saba nyan lawan nafsu, inan jai that pahala. Maka taeu teuk buet keubaikan nyan cukup berlawanan ngon peurasaan, ya. Teuta eu meunyoe pakat mupat ék deh. Duek peugah keu gob nyan. Nyan meujeuem-jeuem ék taduek. Meunyoe meuratéb, donya seumayang, hanjeuet panyang-panyang ayat. Ban ku imeum baca panyang ayat, baca ayat panyang, baca ayat likot kan pépé laju ayat panyang, ayat panyang, ayat panyang. Kok teriak pih. Ayat panyang, tajid teriak. Peue sabab? Meunyoe hideh, bayan sesuai ngon nafsu, hana peue-peue trép lah. Ya kan? Aneh kan? Paih inoe, bak na pahala, meukarat teuh kan? Begitulah kebaikan itu berat. Innan nafsa la ammaratan bisu. Nafsu nyoe cenderung kepada yang buruk-buruk. Untuk lawan perasaan nyan butuh daya tahan dan beban. Itulah namanya sabar. Kalau ndak bersabar, jangan berharap sukses. Omong kosong, hayalan mandum. Hai tapeubuet teupeu deh. Ban brat bacut tabalek keu ayue. Ya kan? Peue reuncana wacana nyoe keunoe meu sigunca geukali ju. Siaré sigunca, meunyoe 10 aré 10 gunca. Nyoe keunoe meu 100 aré. Berarti 1000 gunca. Beh, kali nyoe tiga. Tinggai taeu meukeunong duek-duek keudè kupi. Ya. Kiban tarencana ureueng hana jadi ko. Aneh na, ya. Tikoh dum. Rup leupah rup. Uroe pih tarek dah. Mangiban mat, hana jadi. Pakon hana jadi. Hai tu. Ha. Pakon ék teun, peue hana teunaga, igoe ék igoe. Ha, ndak tangguh kesabaran. Ndak mungkin menjadi manusia yang istiqamah. Untuk tumbuh kesabaran nyan, phon ilée payah tapeugét-peugét tabayang. Meuteu'oh saba. Meuteu'oh yôh. Teuga saba meuteu'oh. Paih hampai di bawah. Talawan laju. Untuk tapeujeuet-jeuet droe, tameuteu'oh jeuet dia kali nyoe. Itu lihat di kaseb nyan, kaseb nyan, beudôh lom, beudôh lom, meuteu'oh jeuet. Dia ruwi tangen, telepon brat jih. Teutanyoe meurunoe tangen keu leupah brat droe telepon. Payah ngon keuieng tapeutimang. BO igok-gok lé gob nyan, peugah mat hai juga. Hebat, tapi ka peugah dua. Dah ureueng peugah haba, peugah haba. Wih, peugah haba je. Ya kan? Kan meurunoe tangen teungoh ka peugah haba ka. Kadang-kadang ibu hoi puk di lalu. seulalu ka ganggu ika. Payah ku ganggu, ka beuhôi lôn. Ureueng teuka ka guru lalu. Tapi watèe ka jeuet teungoh jeuet puléh teutang kan. Ya kan? Maka pun tes-tes jilèe. Mewok-mewok, reubah lé lom, beudôh lé lom, wéng lé lom, usaha, usaha. Sampai jeuet makin terus-menerus, makin terbiasa. Alah bisa karena biasa. Meunyoe jameun na mursyid kheun. Meunyoe nabi, sigeuteu'oh ju didik ureueng. Meunyoe jih lagèe nyoe cara tadidik. Jih nyoe peunyakét, nyoe ubat. Si jih laén peunyakét, laén cara ubat. Lheueh nyan na mursyid. Gét doktor ahli bak geubeutôh keupribadian. Nyan ileumèe tasawuf seubeuna jih ileumèe psikologi, ya. Nyoe ureueng nyang beutôi ahli tasawuf nyang geubuka lé Allah sigeuteu'oh keupribadian ureueng. Dan geuteu'oh ileumèe cara terapi. Uroe nyoe, nyoe nyang keuneuk. Nyoe keuneuk. Ureueng carông, peucarông ureueng le, ureueng peugöt ureueng nyang hana le. Kon peugöt meukawen tu jih, peugöt akai. Nyang hana le ureueng. Tinggai ureueng pendidikan tanyoe nyang na peucarông-carông ureueng, kon peugöt ureueng. Peugöt kepribadian maksud jih. Ha. Hana arti cara nyan. Meunyoe ureueng dak bagus kepribadian, dak sabar, dak jujur, sifat-sifat kepribadian, hana arti cara. Malah jeuet keu bahaya cara nyan. Maka peugöt ureueng akhlak. Maka tanyoe ata nyan wajéb beuna ileumèe tasawuf peureulèe. Jabu. Nyoe keuh deungon tabeuet dan nyang bacut-bacut. Man malam nyoe kan peugah saba. Ha. Nyan seubeuna jih untuk menumbuhkan semangat sabar lewat pemikiran dan pengetahuan, nyan butuh pembelajaran, pembelajaran payah tabeuet han tiep malam. Lheueh tabeuet beujeuet teulom, lheueh nyan tamai lom. Cuma nyoe na goe tabeuet, tabeuet sibuleuen sigoe, ka untông teupeu jak beuet paleng. Hanté ngon sibuleuen sigoe. Ha. Karena terapi menumbuhkan pribadi yang sabar dua sisi. Pertama, ilmi, ilmi, yang kedua amali. Ilmi pemikiran lewat pengetahuan untuk membentuk kepribadian. Yang kedua dengan praktek. Ha, praktek, harus na praktek. Ha, latihan itu. Lagèe tanyoe wéng tangen, meunyoe tapeugah kon mangat. Nyoe kan? Nyoe hana tapraktek, jeuet tawéng tangen. Hanjeuet kan? Hai meunoe até singèt keudeh, kawét keudeh. Meunyoe singèt uwien, kawét uwien. Tateu'oh wét, leupah tawét pih rubah cit. Hana tawét pih rubah. Han sampai standar. Tapi watèe ka tateu'oh, payah taingat tangan. Nyoe kan? Peuleueh jaroe pih han rubah. Ha, peulom tamat seutang. Hana mat seutang pih jeuet. Na ureueng padahai na keue u likot, wéng tangen keudeh u likot pih jeuet cit. Watèe ka gèt ahli. Ha, kepribadian nyoe gèt nyan cit. Maka butuh latihan. Latihan phôn nyang paleng gèt dari masa keemasan, masa kecil. Untuk membentuk pribadi yang gèt, nyan 7 tahun pertama itu masa emas. Malah pra kelahiran lam janin. Nyan hinan bak didik pun. Geujeuet lam Islam pakon watèe lahé aneuk miet, geuyue azan, geuyue baca surat Alam Nasyrah, geuyue baca surat An-Nas. Itu pengaruh. Bèk pikir itu putar, oh kan. Jimasuk di alam bawah sadar. Rahasianya luar biasa. Bu nyang geuyue lam agama. Masa aneuk manyak nyan, trok bak dari makanan jih, cara didik jih. Ha. Nyan menentukan masa depan. Lam janin, masa lam janin menentukan juga masa depan. Maka kan geuatô lé agama, pakriban sikap ureueng inong peue geuyue watèe deungon teungoh hamil, watèe melahirkan peue nyang geuyue lé agama, nyan mandum peunoh rahasia. Uroe nyoe ureuëng Islam hai amai lé tanyan keu jeuet meunoe tu. Na sama amai lé tanyan. Nah, 7 tahun pertama, maka geupeugah lé Nabi, "Anakmu 7 tahun pertama bawanmu, 7 tahun kedua temanmu, 7 tahun ketiga, oh, 7 tahun kedua itu temanmu yang membantu, 7 tahun ketiga kongsimu atau musuhmu." Meunyoe paih di tahun pertama, 7 tahun pertama akan paih bak 7 tahun kedua. Meunyoe paih bak 7 tahun kedua, akan paih bak 7 tahun ketiga. Mulai balek umur 21. Kalau salah, anak itu berubah jadi musuh orang tua. Artinya sumber yang merugikan orang tua. Sumber penderitaan ureuëng cit. Sumber masalah keu ureuëng cit. Donya akhirat masalah gara-gara aneuk bermasalah. Ha. Maka cara didik nyan trok keunan, nyoe peureulée iéleumé keu ureuëng nyang ka jeuet keu ureuëng chik. Keu ureuëng inong peureulée untuk didik aneuk. Nah, kan? Maka iéleumé lam Islam leungkap. Watée ka jeuet keu lakoe, na iéleumé sebagai seorang suami, iéleumé syariat. Watée ka jeuet keu peurumoh, harus na ilmu tentang seorang istri. Pakiban kehidupan rumah tangga yang Islam, rumah tangga yang bersyariat. Harus na iéleumé syariat lam rumah tangga. Watée ka jeuet keu ureuëng chik, ya ka na iéleumé laén lom. Hak dan kewajiban orang tua, hak kewajiban anak. Ureuëng nyoe na tanya. Kadang-kadang nyang idara teutap kawin nyoe ka na siat ka jeuet kawin. Tinggai capreh paih ureuëng lakée saja. Paih keu meunan. Dalam setiap aspek, ureuëng Islam na aturan droe Islam leungkap. Tapi, nyoe nyang hana soe meurunoe. Ha. Rumoh tangga Islam, nyan rumoh tangga nyang laksanakan aturan-aturan rumoh tangga Islam, nyan rumoh tangga syariat. Ureuëng nyoe hana nyan, nyan rumoh tangga konvensional. Keu rumoh tangga syariat. Inoe sibuk peugah. Bank syariat, bank konvensional. Rumoh tangga konvensional tu. Tetap periksa, lakoe na teupeu syariat, ada kewajiban. Dawa tapi-tapi dah orang peutupat ni. Tetap peugah nyoe aturan agama meunoe, hana agama-agama inoe. Ini perasaan yang sakitnya di sini. Ada tahu peutupat juga syariat dah. Ya kan? Nah. Meunyoe rumoh tangga Islam, pasti berlaku aturan Islam. Mam hana iéleumé. Watée meukawen pih tajak bak kuakét hana geutanyong. Peue hak, geutanyong bak lakoe, peue kewajiban seorang suami, hana geutanyong. Peue hak suami, bak peurumoh, peue hak suami, peue hak istri, peue kewajiban istri, hana tanyong lé. Mantong keudeh nyang ci meucab kadang baca doa seumayang. Nyan dah hana meukawen pih wajéb. Nah, kan? Kena nyoe teupeugah nyoe, nyang bank-bank konvensional keluar di Aceh. Ya, tinggai bank syariat. Dudoe peugah pengumuman lom, rumoh-rumoh tangga konvensional keluar rumoh di Aceh. Soe Aceh? Duit peugah konvensional padum, ha, dan bank syariat. Ha? Kenapa? Mereka tidak tahu syariat dan tidak sepakat dengan syariat. Peue sebab? Ilmu tidak tersampaikan. Makanya keuh teupeue lôn tem peugah beuem nyoe. Karena droeneuh tem, tapi nyang tem menjadi dam. Ya kan? Ya kan? Nyang droe peumadang ngon droe-droe na. Nyang kleuet-kleuet jih ci peuseuiet dah. Kadang droe pih mantong kleuet. Mantong peuleueh, ui, tu lam kleuet lom. Nyoe nyang ka seuiet-seuiet lôn kira nyoe, nyoe nyang ka seuiet-seuiet nyang ka meuteupang nyoe. Nah. Peuseuiet tu laén deh. Lagèe gajah, gajah seuiet beutôi gajah kleuet deh. Nyang glek-glek peutreun lé gajah, peugah gajah peugah dawa. Pakak peugah pengajian. Bahaya. Cuma soe teupeu bahaya, ureueng nyang teupeu. Ureueng hana teupeu pun teupeu bang. Sabab jahé nyan jih, persis lagèe ureueng mabök atau ureueng pungo. Nyan ureueng pungo, bèk tapike sadar droe keu pungo, hana sadar keu pungo. Maksud na ureueng kheun laén nyan pungo geulawa, apa peugah pungo? Ka pungo keu. Maka han jeuet tapeusalah. Ureueng han item jak beuet bèk takheun, barangkapeue meunyoe dia tapeugah. Takheun keu jih, barangkapeue nyan salah tanyoe, kiban cit tajak. Sijahé sibeuet beuet. Nyan ka meunan jih. Tamè tajak peubeuet, tajak. Ami tu na ureueng pungo, hana geujak u rumoh sakét. Peue takheun keu ureueng pungo nyan, peue han pungo, ngon rumoh sakét na ijak. Meunyoe ka ijak rumoh sakét nyan ka peuleueh pungo. Payah beuna ureueng sehat, mè u rumoh sakét, ilawan watèe teungoh geumè hana peue-peue, watèe puléh pungo, terima kasih. Ma ureueng nyan neupeuparang ku lagoe, mantong pungo ku. Bak watèe puléh pungo, untông na droeneuh reupah lôn mè rumoh sakét, meuhan aja keubuet lôn. Ya kan? Bang kana ileumèe beurundung. Irok untông na droeneuh pakat meuhan ka keuh lé puro. Na ngon tukang pakat, terima kasih keu ngon teuka puléh tu. Ha. Pakon lôn sendiri lôn peurasa roh lôn. Pakon keu jeuet roh lôn jak beuet phon. Na ureueng uroe lôn. Na ureueng chik tukang uroe. Ka jak beuet, peugalak jak beuet, ka rhot jak beuet. Meuseu hana soe uroe, teukeudar teupeu saja. Arti jih, nasib saboh generasi sangat tergantung oleh generasi sebelumnya. Nasib generasi aneuk tanyoe sangat tergantung kebijakan tanyoe. Nasib tanyoe tergantung kebijakan ureueng awai. Salah geucok kebijakan ureueng awai, kan mupa'eng tanyoe ureueng nyoe. Nyoe kan? Haram tajok pih. Talakée pulang hai bi. Bi beuna-beuna kiban, alah ka lupa jok kiban tapeugah teuma. Ata geutanyoe jak cok ijih, jak bagi-bagi ijih. Mantong salah. Pakon tanyoe nasib. Itu kebijakan selalu. Nasib anak tergantung kebijakan orang tua. Nasib generasi selanjutnya tergantung generasi tanyoe. Cok kebijakan. Nyoe kebijakan, roh nyoe cok kebijakan. Nyoe gak jeuet, bèk lé biarkan. Tabeuet, tamita ileumèe. Tanyoe umat Nabi Muhammad, tateurimong warisan Nabi. Karena warisan Nabi lewat ulama, nyang keu ileumèe. Ya kan? Tugaih ileumèe bagi-bagi warisan. Ha, nyoe malam nyoe, droeneuh duek inoe nyoe teungoh bagi warisan. Teuh peugah bak ureueng laén peugah, "I kamoe beuklam, teurimong warisan dah. Nyoe bagi-bagi warisan, baik kamoe." Oh, kujak roh, baik ka beuet. Hai, ya keu beuet, ya keu warisan Nabi. Al ulama warasatul anbiya. Ya kan? Ha, itu ya ileumèe geujok lé ulama dah bagi-bagi. Yang bagi warisan Nabi. Soe gak warisan Nabi ngon warisan harta, gak warisan Nabi. Maka bak siuroe sahabat lé Abu Hurairah. Na ureueng deungon meukat-meukat keudè. Jak Abu Hurairah keunoe keudè. Hai peue laloe keu inoe kai, pai seumeujid deungon bagi warisan lôn weh. Meupeue ideh geuplueng ideh seumeujid bagi, ideh ka ureueng neumubeut. Langsung geuwoe laju, pana goe ureueng bagi warisan. Peue nyang na? Ureueng seumeubeuet ngon ureueng beuet. Hai nyang keuh nyan. Teungoh bagi warisan Rasulullah, ileumèe dari Rasulullah teungoh bagi-bagi keu ureueng. Ya beuna cit. Pakai ayat tateurimong warisan ya. Ya macam nyoe kan tak terima warisan Nabi kan. Betul lah, tak duduk-duduk, rilai-rilai. Sebenarnya teungoh tateurimong warisan Rasulullah. Nyang warisan nyan untuk seulamat donya dan akhirat. Jadi inti jih nyoe cara nilai jak beuet lom bab sabar. Menjadi pribadi yang sabar dan bék salah sabar nyan. Dan lheueh nyan tanyoe bék tabeuet bak-bak TikTok. Hana taturi ureuëng pih. Kali tapeugah, sabar itu kan ada batasnya. Hana batas, hana batas sabar. Selalu sabar. Ndak ada batas. Ha. Soe peubatas sabar? Asai peureulée sabar, sabar sabe-sabe. Peue na piôh. Watée peureulée bersyukur, ya bersyukur. Apabila peureulée bersabar, ya bersabar. Lalu na peugah, sabar nyan keu na batas, nyan alasan Iblih mangat bék tasabar. Tapi ka beutôi, ya, pakon beutôi meunan? Kudeungoe di, kudeungoe peugah di. Peugah lé artis, peugah lé, peugah. Dan pat-pat tateurimong iéleumé nyan. Maka peugah, "Man la syaikha lah, fa syaitanu syaikhu." Siapa yang tidak punya guru pembimbing, maka syaitan jadi pembimbingnya. Maka harus na gurée, bék salah pakai. Hanjeuet bahaya nyoe, keujeuet watée ureuëng bloe ubat, iduléh cit obat batuk, tapi uyueb harus dengan resep doktor. Udeh ka tateupeue ubat batuk, jép-jép laju, hanjeuet meunyoe hana resep doktor. Salah, kon puléh batuk tu, keumah tu. Keracunan obat. Kan beuna gurée, beujeulaih gurée. Ha. Kali nyan ilée, wallahu a'lam bishawab.